Kardom jirpo jirpi dan bastami Pini ning dukjin hirjir labangso hirjir laki non het jong karlitang ilitum kachinghon sami Monjumi Teronpi Karbi Lammet mai Volongkom Aji arolop chunbang sar Mongol sing teron asupi iklo Lasi nilin pen ajat le thekeret sitami hirjir sang pen si Alangli karjong chongrong melo dodun thakme je pan hirjir sang pen chi kimodun je pan sinile chi sik sedang poniklo totang ilitum hirjir le non hir poniklo na ahirjume men Malomsovet Nang Pirbi Kevang Malomsovet Nang Pirbi Kevang ning no ne jok je nang pan Malomsovet Nang Pirbi Kevang ning no ne jok je nang pan puanang ijutang aphan kachinghon puanang ipiamer aphan kachinghon non puta dolang lanang simbon non puta dolang lanang simbon lamar jan soalo lukimolo luncito lun sampung asonson kuane nang jirpo jirpia tumpen kilun irap sengbe kapache tondun nang riru atuma phan kachinghon nang ik nang ning nang bongpen nang anle do thak mir kapani pru nang riru atuma phan kachinghon nang ik nang ning nang bongpen nang anle do thak mir kapanin pru matsi nang tengne unji nang phan un matsi une pirtheru re tikenon matsi nang tengne unji nang phan un matsi une pirtheru re tikenon Lasi ning chepao ride nang Monjumi chikimoji nang lamdoan Volongkom Aji chikimoji nang lamdoan Volongkom Aji nang inut puncokle mabangpi don rap kheye farman Pini ha chomrong supile dodun sitasi masab ning chepa bobri de sintupi ha chomrong supile dodun sitasi masab ning chepa bobri de sintupi munit ke ano tinta dormia duksu munit ke ano tinta dormia duksu arni sike celodun bekpu arni sike celodun bekpu itirim tera matum kaboche arunsu sinangta Arnam ahirjume pen do thakdun pemen on dei Monjumi do thakdun pemen on dei Monjumi Malomsovet Nang Pirbi Kevang ning no ne jokje nang phan Malomsovet Nang Pirbi Kevang ning no ne jokje nang